Уӕ хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Хабӕртты размӕ уын ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ дзырд радта, дарддӕр дам программӕ мӕ бар бакӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд мах дӕр Людӕйы фыдӕнхъӕл нӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕ комкоммӕ эфир хӕццӕ кӕнӕм, нӕ фадат куыд амоны, афтӕ. Кӕд дзы нӕхи нӕ фӕхудинаг кӕниккам. Уӕлдайдӕр хӕрзӕрӕджы нӕ худинаджы кой айхъуыст, ӕмӕ ма нӕ мастыл цӕхх цӕмӕн калӕм? Абон нӕ студийы уазджытӕ уыдзысты, спорты чи фесгуыхт ӕмӕ дзы йӕхицӕн ном чи скодта, уыдон. Аныхас кӕндзыстӕм, цы митингӕн уыдыстӕм ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ цы низы ныхмӕ тох кӕнӕм ныртӕккӕ, уый тыххӕй. Уыдон дӕр фӕсивӕды минӕвӕрттӕ сты, ӕмӕ сӕм куы байхъусӕм, уӕд ӕвзӕр нӕ уыдзӕн. Цӕмӕй нӕ уазджытӕ дзӕгъӕлы хуынд ма фӕуой, уый тыххӕй сын сӕ нӕмттӕ зӕгъон ӕмӕ нӕ программӕйы кой дарддӕр кӕнӕм. Ӕнӕраст митӕ чи кӕна, уыдон сӕм кӕд байхъусой ӕмӕ сӕхицӕн хатдзӕгтӕ куы скӕной, уӕд хорз. Нӕ уазджытӕ сты, мӕнмӕ хӕстӕгдӕр чи бады, уый Хъараты Зауыр, дарддӕр Куыдзойты Эдуард, Хъодзаты Янӕ ӕмӕ Лӕппынӕгты Аслан. Стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ иугӕр ардӕм ӕрбацыдыстут, уӕд хъуамӕ истӕуылты аныхӕстӕ кӕнӕм. Цӕй тыххӕй ныхӕстӕ кӕндзыстӕм, уый дӕр уын загътон ныртӕккӕ. Мӕнӕ ӕрӕджы цы митинг цыдис Дзӕуджыхъӕуы, гъе уый. Зауырмӕ мӕ дӕуӕй фӕнды райдайын. Фыццаг, куы фехъуыстай йе уыцы хабӕрттӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ цӕугӕ дӕр фӕкодтай, Уӕд дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд, цӕуыл ахъуыды кодтай ӕппӕты фыццаг? Адӕм дзӕбӕхотӕ цӕугӕ нӕ фӕккодтон, уомӕн адтӕн кустиадтӕн нечи бон. Хе машинӕбӕл, стур машинӕбӕл косун ма кустиадтӕн ма. Уомӕн адтӕн ӕнӕуой хӕлхъой ма фӕйдтон горӕтӕн ӕ фӕстеуӕртӕ Гизели трассӕ ка уой ӕрӕхгӕдтонцӕ ма уоми сӕмбалдтӕн машинӕй цудтӕн ма уоми фӕйдтон. Е нур атӕмӕ раст ку ракӕсат, адӕн рацудӕнцӕ ма сӕ зӕгъуйнаг загътонцӕ. Адӕн хӕдзӕртти куст нӕ, е уой размӕ дӕр кустуотӕ берӕ на адтӕй нӕ республики. Ӕцӕгӕй имӕ ку кӕсай, димӕ гӕсгӕ нӕ зӕгъун, цӕмӕй кадӕр раст нӕ косуй или раст есчи нӕ кӕнуй, фал куд ӕй уотӕ, берӕ куст нӕ е республики. Ма ма ка е, уой дӕр бауорӕдтонцӕ. Ну, етӕ дӕр ӕй сӕхе барӕй нӕ кӕнунцӕ. Нуртӕккӕ уӕхӕн рӕстӕгӕй ма уотӕ гъӕуй. Ма адӕн бухстӕнцӕ, бухстӕнцӕ, бабадтӕнцӕ хӕдзӕртти, ну, цӕйбӕрцӕ бадтӕнцӕ. Цалдӕмӕ хцауа еу минкъий къапек къӕбӕри фагӕ, рацӕуни фагӕ, уой фӕсте идарддӕр ба куд. Ма рацудӕнцӕ уже сӕ зӕгъуйнаг загътонцӕ, куд ӕй загътонцӕ, е ӕндӕр фарстӕй. Еу минкъий гурмухъгомау загътонцӕ, ну, адӕни хъаурӕ. Уой туххӕй бӕлвурддӕр раныхас кӕнӕм, куд ӕй загътой, е уой туххӕй. Куд дӕм фӕкастысты еуцы митӕ, мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыма тынг фӕхудинаг стӕм. Дӕумӕ та куыд Ещи, ещи, е, конечно, е не гъдау нӕй, охӕмютӕ кӕнун ирон ӕгъдау нӕй. Ирон ӕгъдау уӕзданджийнадӕ, фиццагидӕр уӕзданджийнадӕ. Уӕзданджийнадӕ лӕги, лӕги нифсӕй, лӕги кадӕй цӕрун. Ма, ну, адӕймаг мӕстгун ӕвӕджи адтӕй, уӕхӕнттӕ хъӕбӕр ка батухстӕй. Ма маст ба куст кӕнуй, маст адӕймагбӕл уӕлахез ку фӕууа, уӕд, конечно, ести уӕлдай миутӕ дӕр ракӕндзӕй, дзоргӕ дӕр скӕндзӕнӕй масти фӕдбӕл. Эдимӕ нӕ мӕнӕ барӕй бакодта, уотӕ фал масти фӕдбӕл ӕвӕджи батухстӕй, адтӕй си уӕхӕнттӕ, по-любому дӕр си уӕхӕнттӕ адтӕй, ка стухстӕй. Ма еуӕхӕн гъуддӕгтӕ си уоми ӕрцудӕй, тухстӕй, тухстӕй. Афтӕ дӕр ма загъд ӕрцыди, зӕгъгӕ, дам, тынгдӕр чи тыхсти ӕмӕ цӕгӕйдӕр йӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъынмӕ чи рбацыд уырдӕм, уыдон кӕмдӕр фӕстейӕ аззадысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ гӕпп чи кодта, кӕрӕдзи сӕртыл чи гӕпп кодта, уыдон та, дам, цы сӕ хъуыди, уый сӕхӕдӕг дӕр не мбӕрстой. Дӕумӕ афтӕ нӕ фӕкаст? Ма, ксай, хо, ес уӕхӕн момент дӕр, ес, ес уӕхӕн адӕм, ма хӕлхъой ка кӕнуй просто хӕлхъойи туххӕй. Ну, лишь бы не змӕнта, хӕлхъой цӕуа, уой туххӕй. Конкретно мӕнӕ чидӕрӕй фӕндуй чидӕр гъуддаг, чидӕр ӕнкъарӕн зӕрди уотӕ нӕ фал. Хӕлхъой уӕд хӕлхъой ма ниххӕлхъой кодта ма фӕцӕй. Ма уонӕн ба уже ес органтӕ ка коса, ечи гъуддаги хӕццӕ ма етӕ сӕ куст кӕндзӕнцӕ. Куд рабӕрӕг, афтӕмӕй ма дзы уый размӕ дӕр закъон чи фехӕлдта, ахӕм адӕм уыдис се хсӕн. Цалдӕр дӕсгӕйттӕ сты, бӕлвырд сӕ нымӕц уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Аслан, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, ды нырма дӕ хӕрзӕрыгон афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, еу цы мбырды чи архайдта, уым дӕ зонгӕтӕй исчи уыди? Изӕр хорз. Ӕвӕццӕгӕн дзы уыдис чидӕртӕ, фӕлӕ сӕ... Ӕвӕццӕгӕн зӕгъыс ӕви зоныс? Точно нӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ... Хорз ӕндӕр хуызы дӕ бафӕрсдзынӕн. Зӕгъӕм, де мбӕлттӕй, дӕ зонгӕтӕй, дӕ хиуӕттӕй, дӕ къабӕзтӕй исчи уырдӕм ацыдис. Не, ме, ну, точно нӕ зӕгъдзынӕн, ме мбӕлттӕй дзы точно ничи уыдис, фӕлӕ афтӕ зонгӕтӕ, может, уыдис. Ага. Уый тыххӕй зӕгъын, зӕгъӕм, исчи дзы ацыди де мбӕлттӕй уырдӕм, уӕд уый фӕстӕ сын цавӕр ныхӕстӕ ссардтаис, цавӕр, цы сын загътаис, цӕмӕй сӕхи ӕнӕуагӕй ма ӕвдисой, цӕгӕйдӕр ӕмӕ ма худинаг кӕнӕм нӕ республикӕ дӕр ӕмӕ нӕ фыдыуӕзӕг дӕр? Цавӕр ныхӕстӕ ссардтаис уыдонӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уырдӕм чи цыди, сӕ ныхас зӕгъынмӕ, уыдон бинонтӕ кӕмӕн и, ахӕм адӕм фылдӕр, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ. Молодойтӕ чи цыдысты, уыдон та мӕ цӕй фӕдыл цыдысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ Афтӕ дӕр ма загътой, ардыдтам уыдысты, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр уыди, фӕлӕ. Мӕнӕ уӕлдайдӕр ныртӕккӕ фӕсивӕд интернетмӕ, инстаграмтӕ ӕмӕ социалон хызӕгтӕм тынг ӕмхиц сты. Ӕвӕццӕгӕн, уым истытӕ кӕд бакастысты, афтӕ дӕр. Интернет дӕр бирӕ фыстытӕ уыди уый тыххӕй. Ӕз ӕй рагӕй, рагӕй йӕм кастӕн ӕз дӕр, фӕлӕ куыд, куыд нӕ зӕгъон раст. Адӕймаг ну, зӕгъинаг кӕмӕн уыди цӕгӕйдӕр, уыдон, уыдон ныхмӕ ницы зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ просто чи раздысты, мӕнӕ куыст кӕмӕн ницы уыди, уыдон чи раздысты, уыдон раст нӕ бакодтой. Афтӕ, афтӕ зӕгъыс, куыст кӕмӕн ницы уыди. Ӕмӕ куыст уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ хца кӕм бакусай или цы. Бамбӕрстон дӕ, бамбӕрстон. Нӕуи дӕр хӕдзар чи фӕбады, куыст агургӕ нӕ кӕны, фӕлӕ просто хӕдзары бады. О. Мӕ куыд нӕ уырыссагау скучно уыди мӕ раздимӕ. Мӕ афтӕ хуыйны иронау, ома ницы куыст уыди, ме равдӕлди ӕмӕ сом ӕз дӕр мӕхи равдисон, мӕ истытӕ ныхъхъӕртӕ кӕнон, зӕгъгӕ. Аслан мӕ дӕуи тыххӕй фӕрсын, куыст кӕмӕн нӕ уыди, зӕгъгӕ, уыдон дӕумӕ гӕсгӕ уырдӕм уӕд цӕмӕ ӕрбацыдысты? Дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕвӕццӕгӕн ард уыдысты или куыд? Уыцы фӕдыл. Уый фӕстӕ дохтыртӕ афтӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, низ тынг фӕцӕхгӕр кӕндзӕни йӕ дзӕмбытӕ ӕмӕ бирӕ адӕм фӕрынчын уыдзысты. Мӕ цӕгӕйдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ рауади, ӕмбарӕм ӕй, кӕм зианмӕ цӕуӕм, кӕм ӕндӕр ахӕм рӕттӕм цӕуӕм, ӕмӕ уый дӕр ахады цӕуылдӕр. Хӕдӕгай уый зӕгъын мӕ фӕнды, мӕнӕ абон республикӕйы разамынд иу хъусынгӕнинаг сфидар кодта, цӕмӕй уыцы зиантӕ ӕмбарӕм Ирыстоны цӕрӕм иу хатт ма, фӕлӕ уыцы зиантӕм ӕппӕтӕй тӕккӕ къаддӕр цас гӕнӕн и, уыйбӕрц адӕм цӕуой ӕмӕ чи цӕуы, уый дӕр йӕхи куыд хъахъхъӕна, йе гамхуд дара, йе йӕ къухтыл дезинфекци кӕнынӕн иставӕр буаргъӕдтӕ пырх кӕна. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йод гӕнӕн ис ӕмӕ уыдзӕн нын, цӕмӕй низ бауромӕм, уымӕн цавӕрдӕр хъомыс. Яна, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, ды та куы федтай ӕмӕ куы фехъуыстай уыцы хабӕрттӕ, куыд дӕм кӕсы, ӕфсӕрмыйагӕй дзы исты уыди? Адӕмы цӕсты чи кӕй кӕмӕй бафтыдаиккам? Рацыдысты, сӕ зӕрдӕйы цы рымбырди, сӕ тыхстдзинад сӕм уыди, уыдон зӕгъынмӕ, кӕмӕн йӕ ипотекӕ фидинаг уыди, кӕмӕн йӕ кредит фидинаг у. Мӕ дзы сӕ фылдӕр дӕг ахӕмтӕ уыдысты. Провокатортӕ дӕр дзы уыдысты, фӕлӕ ныхас кӕнынмӕ чи рбаци, уыдонмӕ, хъыгагӕн, ныхасы бар не рхаудта. Мӕ цӕмӕн зӕгъыс, афтӕ провокатортӕ дӕр дзы уыди, цӕмӕй бӕрӕг уыди, уый? Адӕмы дзурын нӕ уагътой. Сӕ фарстатӕ сын зӕгъын нӕ бауагътой. Хъӕр кодтой. Ӕмӕ кӕрӕдзи нал ӕмбӕрстой, уый тыххӕй мӕ дзы цӕгӕй дӕр рауади мӕнӕ базар. Ӕцӕг базар. Куыд зӕгъыс? митинг. Ӕцӕг, ӕцӕг митинг. Зӕгъӕм, Эдуард, дӕумӕ мӕ фӕнды иу фарст раттын. Мӕнӕ куы схизут уӕлахизы къӕпхӕнтӕм, фыццаг бынат, дыккаг бынат, ӕртыккаг бынат, Хуыцау зӕгъӕт ма уын иууылдӕр фыццӕгтӕ уой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ гъеуырдӕм куы схизут, уӕд ӕрмӕстдӕр уӕхиуыл фӕхъуыды кӕнут ӕви ма дзы цавӕрдӕр хъуыдытӕ зӕрдӕйы фӕзилдух кӕны, стӕй сӕрызонды дӕр. Ӕз мӕнӕ зӕгъын, йе фыдыуӕзӕгӕй, йе ныййарджытӕй, йе хӕстӕджытӕй, уыдоныл вӕййынц уӕ хъуыды, уыдонимӕ вӕййынц уӕ хъуыдытӕ баст? Изӕр хуарз. О, фиццаг бунат пьедесталмӕ ку схезуй спортсменут, фиццагидӕр гъуди кӕнуй ӕ фидибӕстӕбӕл, йӕ бийнонтӕбӕл, йӕ хӕстӕгутӕбӕл. Ӕгасебӕл дӕр, ӕгас Иристонбӕл дӕр фӕгъгъуди кӕнуй. Мадам куыд кӕсы, сымах куы бафӕзмыдтаиккой, мӕнӕ уыцы ӕмбырдмӕ чи рацыди, уӕд хуыздӕр нӕ уыдаид, уыдон дӕр истӕуылты куы ахъуыды кодтаиккой. Нури рӕстӕг хъӕбӕр лӕгъуз не сцӕуй ма еу ӕрдиги хуӕздӕр адтайдӕ, адӕм ку нӕ рацудайонцӕ, уӕд ма сӕхе ку багъӕуай кодтайонцӕ, сӕ бийнонтӕ, сӕ хӕстӕгутӕ, уӕд хуӕздӕр адтайдӕ бӕргӕ, фал куд рауадӕй, уой ӕгасейдӕр фӕйдтонцӕ. Эдуард, бон раздӕр, стӕй уый размӕ дӕр ныхас кодтам мӕнӕ ацы студийы хистӕр кары фӕлтӕримӕ, ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ аххосджын кодтой иу чысыл кӕстӕрты, ома ныртӕккӕ тынг ӕнӕрхъуыды сты ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ӕнгуылдзты къӕрцмӕ дӕр кӕдӕмдӕр фӕцӕйтындзынц, зӕгъгӕ. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы, дӕлварс цы кӕстӕртӕй дӕхи мгӕрттӕ зӕгъӕм, уыдон? Ну, еугуротӕ, нӕ. Ӕндӕр хуыз дӕ бафӕрсон, фыдуӕгтӕ ис дӕ алыварс? Нӕ, еугурӕй дӕр дзӕбӕх фӕсевӕдӕнцӕ ма мӕ бон нӕ уотӕ зӕгъун. Мӕ зӕгъӕн, фыдуаг куы кӕниккой дӕ алыварс чи уӕд та? Цавӕр ныхӕстӕ сын ссарис, цӕмӕй ма кӕной ахӕм митӕ? Мӕ бон чи адтайдӕ, уой син загътайнӕ, цӕмӕй ечи гъуддӕгтӕ ма кӕнонцӕ. Зауыр, хистӕрты кой хуымӕтӕджы не скодтон, хуымӕтӕджы сӕ не рхъуыды кодтон. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕлтӕртӕ, хистӕртӕ дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзимӕ иучысыл адард сты, уыцы бастдзинӕдтӕ фехӕлдысты кӕрӕдзийы хсӕн? Фехӕлдынцӕ уотити хӕлддӕр нӕ, фал уже си нечи балесуй, хестӕр, кӕстӕр ма Ксай, нур ӕз гъӕуккаг биччеу дӕн, гъӕуӕй рацӕугӕ дӕн, гъӕуи дӕр фӕуун ами горӕти уогӕй дӕр ма арӕх фӕйнун уотӕ ма фингӕбӕл дӕр уже нӕбал ес хестӕр, кӕстӕр мӕнӕ хестӕр кӕстӕри хӕццӕ сбаддзӕй ма хӕццӕ баниуаздзӕнӕй, еу ӕвзагӕй дзоруй ӕ хӕццӕ. Ма уӕхӕн гъуддӕгтӕ ку цӕуа гъӕунги дӕр уотӕ. Нур хестӕр ести мӕхебӕл рабардзӕн, мӕхебӕл зӕгъдзӕнӕн. Фӕууй уотӕ надбӕл ма хестӕр рарӕдудӕй. Ма мадӕбӕл гъӕр фӕдес ниддӕбӕл калдзӕй ӕвзагӕн ӕвзагӕй. О, ма хестӕр лӕгтӕ, цӕмӕ кӕниуотӕ? Зундамонӕгтӕ, ӕвдесӕгтӕ, ну, цӕмӕ кӕниуотӕ? Ма уотӕ нӕ исто айдагъ хестӕрти фудӕй. Кӕстӕри фуддӕр си ес, кӕстӕр дӕр кӕмидӕр нӕ ниббухсуй. Же ӕгасӕй дӕр карзӕнцӕ сдзорӕн некӕмӕбал е нуртӕккӕ. Фал ку фӕррӕдуйай, уӕд Хуцау дӕ багъӕуай кӕнӕд, дорти буни дӕ фӕккӕндзӕнцӕ. Кӕстӕртӕ карзӕнцӕ нур. Ма рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, рӕстӕгмӕ загъта интернет дӕр, алчидӕр куст хӕссуй ма кӕстӕртӕ, конечно, уже еухан агъуд иссӕнцӕ, хестӕрти нӕбал нимайунцӕ, нӕбал кӕсунцӕ. Но нӕ рагон загъд кувди дӕр ӕй фӕдзӕгъунцӕ, ӕнӕ хестӕр кӕстӕр нӕййе, ӕнӕ кӕстӕр хестӕр нӕййе. Ма ибӕл еске архайгӕ ку кӕна, ку сӕ бӕтта кӕрӕдзебӕл, идайгӕ хӕдзарӕй. Сувӕллонӕн зунд амонун, ӕгъдау амонун гъӕуй хӕдзари. Хӕдзарӕ ин ку райдайай лӕдӕрун кӕнун царди пълан, царди гъдау, уӕд уже идарддӕр нӕ фесӕфдзӕй ма йӕ кадӕ, йӕ фиди кадӕ, йӕ муггаги кадӕ некӕми ргӕлдздзӕнӕ. Фал, ксай, куд уайуй царди, ниййергутӕ, фӕндуй сӕ ӕгъдау амонун, фал син нӕ уайуй, цӕмӕн уой туххӕй ма косгӕ кӕнун, сӕумӕ изӕрмӕ кустинцӕ. Сувӕллон ба хе хабар. Фӕллоу, фӕллоу, Зауыр, ма зӕгъӕм, уӕд сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ та? Скъолаты, ахуыргӕнджытӕ? Ма нӕбал косунцӕ етӕ дӕр. Уотӕ нӕ зӕгъун, что скъола лӕгъузӕй кенӕ садик. Фал гъе нур ӕз ку ахур кодтон, уӕд скъолай, ну, гъӕуккаг скъолатӕ, кӕрӕдзи ӕгасӕй дӕр фӕсмӕрунцӕ, нӕ? Ма мах скъолай ести фудмиуӕ ракодтай, рарӕдудтӕ, уӕд ӕгасӕй дӕр, хӕдзари уӕнгӕ дӕр ӕрхъӕртидӕ, скъолай дӕр ка адтӕй, еу ахургӕнӕг дӕ хӕццӕ радзурдтайдӕ, иннӕ, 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 ма ӕгасӕй дӕр еутӕ по круг. Нур уотӕ дӕр уже нӕбал цӕуй. Уой туххӕй ма кӕмидӕр ниййергутӕ сӕхуӕдтӕ зӕгъдзӕнцӕ, чи дӕ гъуддаг ӕма сувӕллонмӕ дзорун. Дуй дӕхуӕдӕг ӕрӕййафтай черстӕг минкъийдӕр ку адтӕй, гъӕунги дин хестӕр замечани скодтайдӕ, къӕрцтӕ дӕ никкодтайдӕ, уӕлдай миутӕ. Ма дӕ фидӕ дӕ мадӕ нечи загътайонцӕ. То есть еумӕ цӕргӕ. Бузныг дӕр ма загътаиккой, гайттӕр. Бузныг дӕр ма загътаиккой. Дӕхецӕн ма дин ӕфтаугӕ дӕр бакодтайонцӕ. Ма раздӕр куд адтӕй, мӕнӕ синх цӕруй, ма синхи ӕгасӕй дӕр кӕрӕдзей зӕнӕгмӕ кӕсунцӕ, ма син зунд амонунцӕ. Нур уотӕ нӕбал. Уже адӕм кӕрӕдземӕ идард кӕнунцӕ, ну рӕстӕг рӕстӕготӕй ну нечи ракӕндзӕн. Зауыр, мӕнӕ дӕ ныхӕстӕм ома ныййарджытӕй кӕнгӕ у, зӕгъгӕ, иу цалдӕр боны размӕ ацы студийы нӕм уыдис Кировы районы ветеранты советы минӕвар Басаты Светлана, ӕмӕ уый иу дӕнцӕг ӕрхаста, зӕгъгӕ, дам, зонын ахӕм мадӕлты, ӕмӕ, зӕгъӕм, йӕ сывӕллоны скъоламӕ ӕрбакодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ха, уӕ барӕй кӕнын, ныр ын цы кӕнут, уый кӕнут. Ӕмӕ райсом йӕ сывӕллон, зӕгъӕм, мӕнӕ цы ӕмбырды кой кӕнӕм, уырдӕм куы бахаудаид ӕмӕ йыл барады кусджытӕ исты цӕфтӕ куы руадаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мад дӕр ӕппӕты фыццаг. Уыдта хӕлхъой кодтайдӕ читӕ низманстайдӕ, уыдта ечи мад. Е нур ксай сувӕллон ирӕзуй нӕ минкъийӕй. Е хӕдзарӕ куд амайис уотӕ, ма ин хӕдзари гъуама фундамент ниввӕронцӕ. Цӕбӕл лӕудзӕй сувӕллон? Фундамент. Царди фиццагидӕр чи адӕймагмӕ бакаст, е сдзурд, е гъдау, уой гъуама ӕривӕронцӕ хӕдзари. Нур зӕгъербай кодта скъоламӕ, зуйхӕ сумахӕй. Цӕй хӕццӕ ӕрбакодтай? Кӕд ӕй нецӕй хӕццӕ ӕрбакодтай, ӕди нетӕ дӕр нечибал ракӕндзӕнцӕ, уой туххӕн ма хӕдзарӕмӕги фундамент ку нӕ ниввӕрай, уӕд ибӕл уже агорӕ нӕбал ӕрцурхдзӕн. Агори байбӕл цурхуй уже садик, скъола, институт ма гъӕунг. Етӕ байбӕл уже агори цурхунцӕ. Ма абон а фундамент слабый ку уа, уӕд ибӕл ку рцурхай, уӕд никкӕлуй. Ма уже адӕймаг мӕнӕ уӕдӕй куд загътай, кадӕр сӕ ахъелгӕ дӕр кодта, ӕхе сӕр нӕбал косуй ма нӕбал ахӕссуй. Ма ахъелунцӕ ма цӕуй, куд ӕй ахъелунцӕ, уотӕ цӕуй, тухӕ ма уотӕ кӕсуй е растӕй. Заур, мӕнӕ кӕй загътай, куы нӕ дам самайай, зӕгъгӕ, бындурыл раст нӕ дӕн, куы самайай ӕнӕбындур ран уыцы къул, уӕд мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, ӕндӕр кӕйдӕр зондыл ахады, зӕгъгӕ, ой, уыцы дымгӕйы хуызы дӕр цӕстытыл ауайын кӕнӕн ис, ӕмӕ зӕгъӕм, дымгӕ ракодта, уӕд уыцы къул ахаудзӕн. Ӕмӕ ӕрдӕбон цы загътай, уыдоныл ма ӕртӕккӕ аныхӕстӕ кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ӕрхӕццӕ ис рекламӕйы рӕстӕг иу дыууӕ-ӕртӕ минуты ӕмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ардӕм хъӕуы, нӕ уазджытимӕ ма цӕимӕ аныхас кӕнӕм, цӕуыл, уый нӕм ис. Куыд загътон, афтӕмӕй фӕстӕмӕ здӕхӕм нӕ студимӕ. Рекламӕ тынг тагъд фӕвӕййы ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕнӕм. Аслан, дӕумӕ мӕ фӕнды бахатын. Мӕн ӕрдӕбон Зауыр афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, дам, хистӕртӕ хъуамӕ баст уой кӕстӕртыл, кӕстӕртӕ та хистӕртыл. Ӕмӕ, зӕгъӕм, нӕ алыварс цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, республикӕтӕй зӕгъын, уыдонмӕ кӕсгӕ дӕм афтӕ нӕ кӕсы, цыма уыцы хъуыддаг уыдонмӕ хуыздӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр ранӕвӕрд у. Уым кӕстӕртӕ цыма сӕ хистӕртӕй тынгдӕр тӕрсынц. Тӕрсынц дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ раст ныхас нӕу, фӕлӕ сӕм фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕс кӕнынц, цы зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ, мӕ хъуыддӕгты фӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ рӕстӕджы алкӕм дӕр афтӕ у, махмӕ куыд у, афтӕ. Стӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, махмӕ къаддӕр, куыд загътай, тӕрсынц или хистӕртӕй. Ӕз, мӕ алыварс чи, уыдон иууылдӕр сӕ хистӕрты нымайынц. Нымайынц ма никуы гад митӕ никуы фӕкӕнынц, цӕмӕй сӕ хистӕртӕн худинаг уа или исты ахӕм. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, сымах кӕм алы рӕтты вӕййут, уӕ цы куыст кӕнут, уый фӕдыл. Ӕмӕ уым, ӕвӕццӕгӕн, уӕ цӕст дарут, куыд кӕрӕдзимӕ цы ахаст ӕвдисынц фӕлтӕртӕ, уый, ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, хорз, нӕ сыхӕгтӕй зӕгъӕм, иу фарс куы ахизӕм, уӕд та Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕтты та куыд? Етӕ алкӕмӕ дӕр ес, алкӕмӕ дӕр ӕнцӕ уотӕ. Е нур мӕнӕй райстай къуар нӕма къуаре еу дууӕ ес, ӕ сӕр кӕмӕн нӕ косуй, ӕ сӕр раст кӕмӕн нӕй, ма ӕ царди ӕ царди цуд ӕ царди гъдау ка нӕ лӕдӕруй, хатти алкӕмӕ дӕр. Нӕ алливарс дӕр уотӕ нӕ что сӕ маметӕ, сӕ папитӕмӕ игъосунцӕ ма уӕлдай сак нӕ кӕнунцӕ. Етӕ дӕр минкъийдӕр нӕ рӕдуйунцӕ. Етӕ дӕр уотӕ нцӕ. Махмӕ дӕр уотӕ нӕ что мӕнӕ еу 10 процентийӕн ӕхе дзӕбӕх ка даруй, ӕгъдау ка лӕдӕруй, хестӕр ка нимайуй, иннетӕ ба нӕ. Ну, еугӕйттӕ, дугӕйттӕ си алкӕми дӕр ес. Ма косун гъӕуй хӕццӕ, косун. Енур хатир бакӕнӕ. Енур ес нӕмӕ едемӕ чи хуннуй, стыр ныхас нӕ хуннуй. Ӕртӕккӕ уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Кӕмӕн Ӕртӕккӕ уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ Зауыр цы бафӕнды, цы фӕнды бафӕрсын, алы фӕсивӕдӕн, фӕсивӕды алы минӕварӕн дӕр ис цавӕрдӕр бӕлвырд мыггаг. Ногӕй та дӕнцӕг хӕссын нӕ куыстӕй семӕ ныхас кодтам мӕнӕ ацы студийы, ӕмӕ дзы бирӕтӕ дзырд радтой, нырӕй фӕстӕмӕ нӕ кӕстӕрты нал бауадздзыстӕм, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, уыцы хистӕртӕ цӕмӕй тӕрсынц, цӕмӕннӕ бауадздзысты сӕ кӕстӕрты? Рӕдуйун. Нӕбал бауадздзӕнцӕ кӕстӕрти. Афтӕ загътой. И дзубанди. Куыд дӕ цӕмӕ афтӕ зӕгъыс? Ну, ӕз ибӕл не ууӕндун. Ома нуриуӕнгӕ нуриуӕнгӕ нӕ лӕдӕрдтӕй кӕстӕр надбӕл аразгӕ ке зундамонуй, ачи ардӕм ӕрбацудӕй ма ами ба сӕр ниййахӕстан, все нӕбал, нӕбал ӕй бауадздзӕн фӕррӕдуй. Нурмӕ ба кӕми адтӕй? Ес ӕй афони тасуй, дзагъд некӕд фегъуста. Ку рагъӕдӕг уат уже сӕтгӕ кӕн. Молодой ма ку уа, мӕнӕ нур исрӕстӕй тасуйдта, сесчитӕ кӕун ӕнгъезуй. Ма алцӕмӕн дӕр афони уже дӕ хӕдзари лӕг ку уа, дӕ сӕрти ка кӕсуй дӕ фурт, уӕд ӕй нецӕбӕл бал сахур кӕн, уже ахургонд. Фӕлӕ Зауыр, афтӕ зӕгъинаг дӕ, ӕмӕ йӕ сӕрты кӕмӕн акаст, уымӕ дзырды бар нал ӕрхаудзӕни йӕ хӕдзары? Фал дӕ мӕнӕ бал байгъос. Моцгӕнгӕ у. Ну, уӕди уӕнгӕ ин мӕнӕ ксай, мӕнӕ уӕдӕйти кӕбӕл дзурдтан, уӕди уӕнгӕ ин ку нӕ ниввӕрай ечи бундор. Ечи бундорбӕл ба раст агори цурхт ку не рцӕуа, уӕдта мӕ нӕбал байгъоси. Лӕдӕргӕй кӕндзӕй ӕ фидӕ дӕ, ӕма мадӕ дӕ, уарзун уӕ гъӕуй, кӕсун уӕмӕ гъӕуй, ну уомӕй идарддӕр ба ӕфсонӕбӕл дӕм. Ӕз зонун уӕхӕн бийнонтӕ. Зӕнӕг кӕми не гъосунцӕ сӕ ниййергутӕн. Зонун уӕхӕн бийнонтӕ. Ес. Ӕз ӕй фӕййидтон, не гъосунцӕ. Абсолютно дӕр. Категорически ма сӕхе фудӕй, сӕхуӕдтӕ сӕ фехалдтонцӕ. Абсолютно сӕхуӕдтӕ минкъийӕй ардӕмӕ ма хеуотӕ ихалгӕ, ихалгӕ. Мӕхецӕн, мӕхецӕй дин зӕгъдзӕнӕн, минкъийӕй ардӕмӕ мӕнӕн минут рӕстӕг некӕд адтӕй. Постоянно дӕр ести кустон. Е дзӕхӕра, е синхӕнттӕмӕ. Фонс некӕд дардтан хуасӕ ба постоянно дӕр карстон. Фонс нӕ даргӕ. Е синхӕнтти хӕццӕ, ӕгасей хӕццӕ дӕр. Ма хеуотеми синхи ма адӕм ба куд ӕнцӕ, уойбӕрцӕ адӕн уже уӕд хеуон, зӕгъгӕ, ма дин алкедӕр дин зундамон, алкедӕр дин ести дзоруй ма еугай-дугай сабургай ма дӕ сӕр ӕмбурд кӕнуй. Ма уже лӕдӕрис цард. Зауыр, уӕддӕр афтӕ гӕппӕввонг цӕмӕ сты фӕсивӕд ӕнӕуаг митӕм? Се ппӕт нӕ? Рӕстӕг син берӕ е уӕлдай рӕстӕг. Сӕхе фӕккӕнунцӕ, уой нӕ зонунцӕ. Енур ибӕл аллихузи дӕр дзорӕ, рӕстӕг син берӕ ес. Зауырмӕ дӕуӕн ку нӕ уыди рӕстӕг? Мӕнӕн на адтӕй рӕстӕг, кой туххӕй ма гъӕуи рӕстӕн. Ӕз горӕти ку ирӕзтӕн, уӕд мин адтайдӕ рӕстӕг уӕлдай Ӕма, ӕма уырдӕм дӕр районтӕй бирӕ адӕм ссыди. Гъӕуӕй, гъӕуӕй. Хъӕутӕй. Ма етӕ ба уже иннети хӕццӕ цӕунцӕ. Лӕдӕрис, мӕнӕ фонджемӕййан ма ӕз, ӕз еунӕгтӕн гъӕуккаг, ма сумах цуппар цотод ӕз дӕр офӕстецо, мадта куд ниууадзун. Ерӕнттӕ ян кӕрӕдзей уадзӕн нӕййе. Ма раст цотӕ сумах уӕд мӕнӕн дӕр цӕугӕй фӕсте. Еугур фидбилизмӕ ку цӕуай, то дибӕл ӕрсагъӕс кӕндзӕн ма зӕгъдзӕн, на хатир ӕз нӕ цӕун. Ӕндӕр ба гьенур там ести гъӕла дзорӕ ракӕнунмӕ, ескӕми балӕуумӕ цӕмӕй берӕ зин, о ба цӕмӕ фӕсте бацӕудзӕн. Ма е ба уже уотӕ цӕуй. Уотӕ нӕ зӕгъун, что гъӕу ӕй решение всех вопросов. То есть рандӕуӕн гъӕумӕ гасӕй дӕр ма гъӕуи бадӕн уордиги уӕлӕмӕ фӕстӕмӕ нӕ. Уотӕ нӕ зӕгъун, фал уӕддӕр гъӕуккӕгтӕмӕ минкъий фулдӕр сӕ сӕртӕ уӕззаудӕр фӕуунцӕ. Уой туххӕй ма цардмӕ гӕсгӕ, цардмӕ гӕсгӕ. Цард хуыздӕр ӕнкъарынц. Хо, хо. Гъӕуи цард ӕндӕр хузи. Рӕстӕгдӕр си ӕндӕр хузи. Ӕз дӕр хъӕуккаг Ӕма дӕн, нур зонун ӕй. дӕхуӕдӕг косис ма зонис. Сӕумӕй рацудтӕ ма дӕ бон ами куд ӕризӕрӕй уӕлӕдӕргӕ дӕр нӕ бакод. Уоми ба дӕ бон не дӕ бон куд цӕуй, спокойно не. Ма цард уотемӕй уже хуӕздӕр фӕллӕдӕрунцӕ. Хорз, уе ппӕтмӕ дӕр ахӕм фарст. Сымах куы рацӕут цавӕрдӕр ерыстӕм, уӕд ӕй фенкъарут, фӕсивӕдӕй бирӕтӕ сымахмӕ кӕсынц ӕмӕ цӕуылдӕрты сӕ фӕнды сымах хуызӕн сымах дӕнцӕгыл ахуыр кӕнын. Уый фенкъар, Яна, зӕгъӕм. О, да. Ӕмӕ цӕмӕй бамбарыс уый? Уымӕн ӕмӕ куы ссӕуӕм соревнованийтӕ, уӕд бирӕ фарстатӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы куыд уыди, медальтӕм ӕркӕсынц. Мӕ мӕхӕдӕг хъӕуӕй рацӕугӕ дӕн. Мӕ вӕййы ахӕм фӕсивӕд, мӕ фӕстӕ тренировкӕтӕм чи рацӕуы. Мӕ дзӕбӕх результаттӕ равдисынц уый фӕстӕ. Заур, разыйы дзуапп цӕмӕндӕр гӕсгӕ радтай, ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? О, ма уыд. Мӕ дын ахуыргӕнинӕгтӕ нӕма и? Дӕ фӕдыл чи рацыд, ахӕмтӕ? Ес. Вот ӕнӕуи тренерӕй косун Гоминбанк. Мамӕ ес молодежь хъӕбӕр Машалла, молодежь. Ӕгъдаугин Фыдуаг не сты, на? На, ана сӕ сӕртӕ се не хуайдзӕн, цахӕм фыдуаг. Кӕс-ма. Ес. А нур на тренировка къуӕре дууӕ-ӕртӕ хатти мӕнӕ еу сахаттирдӕг ба фӕббадӕн ма хабӕрттӕ сӕхуӕдтӕ дӕр фӕффӕрсунцӕ мӕнӕ, мӕнӕ кудӕй ма атӕ ахӕм ситуаций ба куд кӕнгӕй, ахӕм ами ба куд кӕнгӕй, ами ба куд стурӕндӕрт. Ма фӕдздзорӕн, берӕ гъуддӕгтӕбӕл фӕдздзорӕн, ӕвӕдзи Хӕдзари дӕр ече фарстатӕ нӕ ратдзӕнцӕ, мӕнмӕ ке раттунцӕ, ма мӕн цӕбӕл бафӕрсунцӕ. Ма фӕдздзорӕ, ма сӕ ку фӕйнӕ хъӕбӕр уӕздан биччеутӕнцӕ. Е дикки нӕ фарстай дӕ фарсмӕ ка ес фӕсевӕд, нӕ фарсмӕ еу ечи фӕсевӕд. Ма ӕгасей дӕр хъӕбӕр уӕздан ӕнцӕ, ӕнӕ уӕлдай миутӕй. Ну кӕми гъӕуа, кӕми гъӕуа, уоми алкедӕр сӕ дзурд зӕгъдзӕнӕй, ма лӕгджийнадӕ бавдесдзӕнӕй. Ну нуртӕккӕ некӕми ма гъӕуй е. Нӕма ӕвдесгӕ, нӕма ралодти уӕхӕн рӕстӕг. Ӕмӕ сӕ спортивон ерысты вдисӕн цыдӕриддӕр сӕ фӕнды. А хъаурӕ ка вдесуй, е залмӕ рбацӕут ма уоми бавдесут, цавӕр хъаурӕ дӕмӕ ес, уой. Дзӕгъӕл хъӕр кӕныны бӕсты, ӕвӕццӕгӕн, уынгты. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Эдуард, мӕнӕ цы видеоӕрмӕджытӕ ахӕлиу ис, уыцы ӕмбырды фӕстӕ интернеты уым федтам Раст зӕгъгӕ, алхаттӕй куы рхъуыды кӕнын, уӕд мӕхи мидӕг батыхсын. Цы дзыхы уагӕй дзырдтой бирӕтӕ, уый. Уӕлдайдӕр ӕй зыдтой, исынц сӕ, ахӕлиу уыдзӕн уый фӕстӕ, фӕлӕ уыцы дзыхы уагӕн уӕддӕр бауромӕн нал уыдис. Стыр сагъӕсы та бафтыдта уый, ӕмӕ ма дзы сылгоймӕгтӕ дӕр кӕй уыди. Иосы дзыхы уагимӕ. Федтай дӕхӕдӕг уыцы нывтӕ? Федтон. Берӕ видеотӕ си адтӕй. Ма ӕз уотӕ нимайун, цифӕнди митинг ку уа, сход уа, гъуама фиццагидӕр уа уӕздан, уӕзданджийнадӕ. Еунӕг ӕнӕфсарӕ дӕр, еунӕг дорихс дӕр гъуама ма уа. Уой туххӕн ма мах ирон адӕмӕн ма кӕрӕдзей гъуама лӕдӕрӕн ӕнӕхилӕй. Уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕмӕй зӕгъын, уыцы хистӕртимӕ куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътой, ӕз, дам, уыцы дзыхӕй цы сылгоймаг дзуры, зӕгъгӕ, уымӕн, дам, йӕ конд хӕринаг, ӕвӕццӕгӕн, хӕргӕ дӕр нал бакӕнин. Йӕ... Кӕд ресторани поварӕй косуй. Сӕхи фенын кодтой, Зауыр. Ма, допустим, ресторани поварӕй косуй. Уӕд алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи. Хорз, зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, бӕттут иу цы ӕмбырд низ кӕй фӕпарахатдӕр ис, уыимӕ ӕви йын цавӕрдӕр ӕндӕр аххосӕгтӕ уӕм кӕсы? Ис? Ну, гӕнӕн ес ма уой хӕццӕ дӕр ӕй баст. Гӕнӕн ес ба просто уотӕ рауадӕй. Мах врачтӕ нӕ, медицине челӕдӕрӕн, ну, может, может, адтӕй уотӕ цӕгӕй, что уой фӕсте ну, фӕппурхӕй нез. Ӕмӕ уый размӕ дзырдтой дохтыртӕ, зӕгъгӕ, ма цӕут, ма цӕут, уӕ зӕгъинӕгтӕ ӕндӕр хуызы зӕгъут, фӕлӕ, дам, уырдӕм ма цӕут, зӕгъгӕ. Нӕ йӕ зонын, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын, ӕз никуы архайдтон ахӕм Адӕм тухстӕнцӕ, Юрик, адӕм тухсгӕ кӕнунцӕ. Ма гьенур сырд къуммӕ ку балхъевай, уӕдта ма берӕ нӕ кӕсй, гъедӕбӕл ниццӕвдзӕн. Вот ма адӕн дӕр нур уже уже тухстӕнцӕ, чи кӕнонцӕ мадта, чи чучердӕмӕ гъуама фӕууонцӕ. Заур, уый ӕрмӕст мах республикӕйы нӕу, фӕлӕ уый ӕгас паддзахад дӕр афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма ескӕци райдайон. Нӕ, нӕ хъӕуы. Фӕлӕ, фӕлӕ афтӕ чи зӕгъы, ӕмӕ дам мӕнӕ йе республикӕйы разамынд нӕ хъусы, йе мӕ тыхстдзинӕдтӕ мӕ бон никӕмӕн у зӕгъын, уыдонӕн мӕ афтӕ зӕгъын фӕфӕнды. Зӕгъӕм, хъӕутӕм куы ацӕуынц, уыцы республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ, уӕд уырдӕм цӕуыннӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ чи рбацыд, уыдонӕн та нӕ чи кӕд загъта. Уыди ахӕм цаутӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕу дын нӕ бон баххуыс кӕнын, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ ныууадз, нӕ мӕгуыр. Ма нӕ зон, вече, вече хабӕртти беретӕй, может, сӕ сӕрмӕ дӕр нӕ хӕссунцӕ уотӕ ӕрбацӕунмӕ. Хӕлхъой кӕнунмӕ хӕссуй ӕ сӕр. Еутӕ ӕрбацӕунмӕ ракорӕ там фӕммӕмӕ кӕсетӕ, зӕгъгӕ, ба, может, ӕ сӕрмӕ дӕр ӕй нӕ хӕссуй уотӕ. Фӕлӕуу, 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 Зауыр. Ӕмӕ уырдӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахӕм хуызы ӕрбацӕуын йӕ сӕрмӕ чи нӕ хӕссы, уый хъуамӕ, цы федтам, уыцы митӕ кӕна? Адрес, нӕ адӕн хенур сӕ тухсти фӕдбӕл не рбацудӕнцӕ уордӕм. Удта ма куд сагъӕс кӕнунцӕ адӕн зони. Ма ин ӕй чи зӕгъун, уӕддӕр мӕ нӕбал дӕрдзи. Кенӕ Нӕ сафӕг дӕр цӕмӕй, цӕмӕй мӕ дзорун, уӕддӕр си нечи рауайдзӕй. Заур нӕ сафӕг дӕр ю ӕма ӕнӕууӕнк кӕй стӕм. Ӕнӕскӕнгӕй, ӕнӕскӕнгӕй, ӕнӕбавзаргӕй ибӕл уже и зонуй, что уотӕ уодзӕнӕй. Ӕвзаргӕй нӕ бакодта уотемӕй. Ӕмӕ фӕлӕ, фӕлӕ, ӕмӕ ӕххуыс чи райста ӕмӕ ӕххуыс кӕмӕн бакодтой, уыдон дӕр бирӕ сты. Ӕмӕ уыдоны ныхас дӕр иуфарс акӕнӕм, уый дӕр раст нӕ уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма е ба уже куд ӕй зонис. Чифӕнди берӕ ку кӕнай, уӕддӕр фулдӕр гъӕудзӕн. Алкӕддӕр. Гъенур ес уӕхӕн моменттӕ дӕр ӕз гъенур мӕ бийнойнаг косуй уӕртӕ еу еу бунати ма ӕнхус кодтонцӕ етӕ дӕр. Ма мин е дзурдта адӕн дан хъӕбӕр ну кӕмӕн рарветианӕ, уони етӕ дан нӕуӕгӕй ӕрбадзориайонцӕ ма фӕдздзӕгъайонцӕ. Ранин Ноджыдӕр ма? Гъо, раманин ӕрветайт. Ӕнхус нӕ кӕнтӕ, раманин ӕрветет. Ма гъенур ецӕй бӕрӕг кӕнӕн, что адӕймаг нӕ лӕдӕруй, что дӕумӕ фӕккастӕнцӕ ма ма дӕу хузӕн еума дӕр е, дууӕ дӕр, ӕртӕ ма уонӕмӕ дӕр фӕккӕсун гъо. Гъӕддӕмӕ ка ихӕсгин ди неке. Мӕнӕ ку райсайт, ами неке некӕми нечи ихӕсгин. Ду мӕнӕ, ӕз мӕнӕ ами ескӕми неке некӕм. Дӕ мадӕ дӕ фидӕ ихӕсгин дӕн дӕр некӕми. Ма цӕмӕ агори, цӕмӕ кӕнис. Фал адӕймагӕн гъӕуй раттун чи куст, куст е ба коса, къӕбӕри фагӕ коса. Ма игас, игас проблемӕ дӕр уомӕ цӕуй кустмӕ. Куст ку уа, уӕд молодежь дӕр сӕ сӕр уӕззаудӕр уодзӕн. Хестӕртӕ дӕр лӕмбунӕгдӕр уодзӕнцӕ. Фал, видишь, нӕййе почему-то. Заур, иугӕр ӕрдӕбон дохтырты кой скодтам, уӕд ма мӕ фӕнды, цӕмӕй сын бузныг зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ цӕгӕй дӕр уыдон ахӕм куыст кӕнынц, ахӕм ныртӕккӕ махӕй мӕнӕ кӕйдӕр ныхӕстӕй нӕ зонӕм. Махӕн мӕнӕ нӕхи кусӕг дӕр йӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг дохтыр уыди, фӕлӕ мах кусӕг уыд. Уый бавдӕлд, йӕ къус йӕ дыстӕ бафӕлдӕхта ӕмӕ ацыдис рынчындонмӕ. Махӕй ацыдис. Йосы цавӕрдӕр зӕрдӕ йӕхимӕ райста, цӕмӕй йӕ бон цы у рынчынтӕн феххуыс кӕнынӕй, ой, дам, бакӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ араст ис рынчындонмӕ. Ӕмӕ ма мӕнӕ абон райхъуыст, дохтыртӕй йӕхӕдӕг иу йӕ цардӕй ахицӕн, Йосы низимӕ чи тох кодта. Рухсаг уӕд. Уӕд. Мах ӕртӕккӕ фӕстӕдӕр раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ, нӕ рекламӕйы рӕстӕг та ӕрхӕццӕ, дыууӕ-ӕртӕ минутымӕ та нӕ ардӕм хъӕуы. Дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст ӕмӕ нӕ уазджытимӕ ныхас кӕнӕм, цы темӕтӕ загътам, уыдоныл. Зауыр, иугӕр мӕнымӕ дӕу хсӕн уыцы ныхас бацайдагъ, уӕд ӕй дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. Ныртӕккӕ ӕхсӕнады ахӕм хъуыды ныффидар, зӕгъгӕ, ома, дам, чи фӕрӕдыйы, уыдоны закъоны бындурыл иу ӕфхӕрд у, зӕгъӕм, фӕлӕ ма сӕ ома мӕнӕ йе мыггаджы рдыгӕй, йе хсӕнадӕн йӕхи рдыгӕй суанг хъодыйы онг дӕр хъоды бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ Иосы ӕфхӕрдӕй исчи тӕрсдзӕни ныртӕккӕйы хсӕнады? Ӕви мӕн ӕрдӕбон кӕмӕй загътай, йӕ мадмӕ дӕр нӕ хъусы, йӕ фыдмӕ дӕр нӕ хъусы, ӕппындӕр ын ничи ницы уынаффӕ йӕ бон бакӕнын у, уыдонӕн хъоды нӕ, фӕлӕ сыл цыфӕнды дӕр куы бакӕнай, уӕддӕр нӕ фӕтӕрсдзысты. Не, хъодийӕй алкедӕр фӕттӕрсдзӕнӕй. Хъоди хъӕбӕр уӕззау гъуддаг ӕй. Нур ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ку райсай, уӕд раги дзамани дӕр е уӕззау гъуддаг адтӕй, уӕззау хабар адтӕй ма уоми фӕттӕрсӕнцӕ, фал уӕхӕн над нӕ нӕ гъӕуй, уӕхӕн фӕндаг нӕ нӕ гъӕуй. Кӕрӕдзебӕл нӕ хуӕцун гъӕуй. Еумӕ нӕ кӕнун гъӕуй кӕстӕрӕй, хестӕрӕй ма еумӕ, еу надбӕл, еу фӕндагбӕл, еу сагъӕсӕй сӕргълӕууӕги хӕццӕ еумӕ размӕ цӕун гъӕуй. Лӕуун нӕ, гъӕр кӕнун нӕ, дортӕ хсун нӕ, кӕрӕдземӕ ӕвзагӕн ӕвзагӕй дзорун нӕ, фал кӕрӕдзебӕл еу кӕм къохи бӕрцӕй ан ирон адӕн. Цанӕбӕрӕг ан нур нӕ дуйнебӕл ку рӕмбурд кӕнайд къохи бӕрцӕй. Ами ка цӕруй, нӕхуӕдтӕ ирӕнттӕ ку райсайуд ирон адӕн, уӕд къохи бӕрцӕ нцӕ. Ма кӕрӕдзебӕл ӕнгондӕр, федардӕр хуӕцун гъӕуй. Махӕн ба нӕ астӕу минкъий ести сразу фӕккӕрӕдземӕ унцӕ адӕн гъӕр, фӕдес, нӕбал фӕллӕдӕрунцӕ кӕрӕдзе, нӕдӕр ӕвзаг, нӕдӕр нечи. Гъӕугӕ ба наоборот и нечирдӕмӕ кӕнуй. Кӕрӕдзебӕл федар хуӕцун еумӕ. Нуртӕккӕ мӕ ачи рӕстӕг, мӕ начи рӕстӕг никкодта. Нур дохтирти туххӕй загътай ма етӕ ну, передовой баланс. Это тох, цӕхӕн уӕззау хабар ӕй. Нур лӕдӕргӕ-лӕдӕргӕ что фӕссӕйгӕ уодзӕн. Нур ма ӕскъӕндӕр хо, фал уӕддӕр еуей бӕрцӕ нӕ ергъӕв кӕн. Ма дӕ сӕр лӕдӕргӕ-лӕдӕргӕ что фӕссӕйгӕ уодзӕн, уӕддӕр, уӕддӕр ӕй кӕнис уой туххӕй ма гъуама еске скӕна, ма дӕуӕн гӕнгӕй, ма ӕй кӕнис. Е устур нифс ӕй. Ӕз нӕ бахӕссӕн мӕ нифс. Мӕн ӕй ку зонон адӕймаг сӕйгӕ кӕн. Ӕз имӕ нӕ бахӕссӕн мӕ нифс, чтоб мӕн Ӕмӕ дын Зауырста дӕнцӕг ӕрхастон, нӕхи кусӕг бавдӕлд ӕмӕ ацыди махӕй. Уӕвгӕ дӕр ацыди, нал, нал раздӕхдзӕн махмӕ. Еустур хъаури. Ма етӕ Хуцау син райарфӕ кӕнӕд. Адӕймаги арфӕ нечи, Хуцауи цӕстӕ сӕ бауарзӕд ма син Хуцау райарфӕ кӕнӕд. Е ба гъӕуайгӕнӕг дӕр цотуй тухӕ ма етӕ ку нӕ тохонцӕ нези нихмӕ, етӕ ку нӕ цӕуонцӕ, ка? Махӕй ин неке нечи лӕдӕруй. Ма Хуцау син райарфӕ кӕнӕд. Ӕз син мӕхердиги дӕр арфӕ кӕнун, кӕстӕртӕрдиги дӕр син арфӕ кӕнун. Ма сӕ Хуцауи цӕстӕ бауарзӕд, ма сӕ гъӕуайгӕнӕг. Зауыр, зӕгъ-ма, ӕрдӕбон цы хъодыйы кой скодтам, мӕ дӕумӕ гӕсгӕ ёмӕ ӕхсӕнад цӕттӕ у, йӕхӕдӕг адӕмӕн цӕттӕ сты ахӕм ӕфхӕрдмӕ? Нӕ, нӕбал. Цӕмӕн афтӕ? Ну, е, е хъӕбӕр раги адтӕй. Уӕхӕн гъуддӕгутӕ. Нуртӕккӕ беретӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, чи ӕй. Вообще идзурд. Вообще а миуӕ цӕй медӕги, цӕмӕн ӕй, куд ӕй, уой беретӕ уже иронхдӕр бацӕнцӕ. Ма нӕбал рацӕудзӕй. Ма дзы кӕд уымӕн нӕ тӕрсынц, кӕд ӕй нӕ зонынц, циу, уый? Ма ку базононцӕ хуарз, ӕнурӕй базудтонцӕ, нӕ, чи ӕй, куд ӕй. Ка ӕй кӕндзӕнӕй? Уой, уой кӕнун гъӕуй, е раги дзамани хъоди ку бакӕнӕнцӕ гъӕуи медӕг, ӕгас гъӕу, еу адӕймаг. Ма всё е нӕбал ечи адӕймаг. Ингӕ дӕр ӕй неке кӕнуй, дзоргӕ дӕр имӕ неке кӕнуй, ну, нӕбал адӕймаг. Ма еу зӕрандӕй хабар уомӕн раздахӕн нӕбал. Мӕрдӕбон уӕд афтӕ куы загътай, уый дам тынг карз ӕфхӕрд у, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы тӕрсын хъӕуы. Ӕмӕ кӕд Ӕз ӕз тӕрсун охӕн гъуддаг. Уымӕн ме ды зоныс хъоды циу, уый. Зон, чи ма сӕ тӕрсун. Уыцы иу рӕстӕг Уодӕгасӕй мардта. Адӕм дӕ байронх ӕнцӕ. Уодӕгасӕй. Куд уомӕй куд уомӕй куд нӕ тӕрса адӕймаг, уӕд куд нӕ тӕрса уомӕй. Йе дӕм дзурӕг нӕййе дыл ӕндӕр исты. Иннӕгтӕ нӕййе, ӕндӕр дӕ нӕййе, нечи. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Аслан, мӕнӕ уыцы нывтӕ куы уыдтай, ӕмбырды цы уыди, уӕд дӕм куыд фӕкаст, барады кусджытӕ ӕмӕ пъагӕттӕ чи дары, уыдоны уыцы организациты кусджытӕ дӕумӕ гӕсгӕ сӕхи раст дардтой ӕви хъуамӕ ноджы карздӕрӕй архайдтаиккой, ахӕм хъӕр чи кодта, уыдонимӕ? Куыд дын зӕгъон, Ирыстоны цӕрӕм ӕвӕццӕгӕн, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ раст дардтой сӕхи, сӕ куыст кодтой, уыдонӕн сӕ куыст цы у, уый зонынц ӕмӕ адӕм, мӕнӕ куыд загътам, провокатортӕ дӕр дзы уыди, уыдон-иу ахӕм митӕ кодтой ӕмӕ ӕндӕр искуы куы уыдаид, Уӕрӕсейы искуы, уӕд ӕвзӕрдӕр сӕхи дардтаиккой адӕм, пъагӕтты чи уыдысты, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз дардтой сӕхимӕ, ӕгӕр хорз дӕр ма. Тынг фидар разындысты, мӕнмӕ гӕсгӕ Эдуард афтӕ дӕм нӕ фӕкасти. Отӕй, отӕй. Сӕхи сӕ къухтӕ Сӕхи фидар дардтонцӕ. Уый хыгъд, уый фӕстӕ сӕм уайдзӕф ӕрхауди, зӕгъгӕ, дам, нӕ фӕнадтой ӕмӕ цыдӕртӕ, ахӕм цыдӕр ныхӕстӕ дӕр дзы уыди. Фӕлӕ не ппӕт дӕр федтам, зӕгъӕм, министр куыд хъӕр кодта, ацӕут уӕ хӕдзӕрттӕм, ма сӕ мӕстджын кӕнут уӕхимӕ ӕмӕ цы не мбӕлы, уыцы митӕ уын цӕмӕй райдайой кӕнын, зӕгъгӕ. Федтай уыцы нывтӕ? О, соцсети берӕ видеотӕ адтӕй ма си, уӕхӕн видеотӕ дӕр адтӕй ма сӕ адӕм иттонцӕ. Куд адтӕй си ма чи адтӕй ма органти косгутӕ сӕхе куд бадардтонцӕ, уой. Берӕ уӕздандӕр дардтонцӕ сӕхе, мӕнӕ, например, дортӕ кӕхста уонӕй. Цӕфтӕ дӕр ма дзы уыди, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цыма ӕртындӕсӕй цыдӕр цӕфтӕ баййӕфтой, уый. Миличы косгутӕ баййӕфтонцӕ цӕфтӕ. О, о, о. Уымӕн ма сыл зонӕм ӕй не ппӕт дӕр сӕрибардзинады фӕзы ныртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуы ӕмӕ дзы цы дуры цӕндтӕ уыд ӕмӕ къӕйдуртӕ уыд, уыдон сыл ныццавтой. Ӕмӕ афтӕмӕйты нӕхи худинаг кодтам. Зауыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы хъуыддӕгты кой кӕнӕм, уыдоны фӕстӕ адӕм ноджы тынгдӕр знӕт нӕ кӕндзысты? Сӕ хистӕртӕм дӕр куы нал хъусой, сӕ мыггагмӕ дӕр куы нал хъусой, сӕ ныййарджытӕм дӕр куы нал хъусой, ӕмӕ сын мӕнӕ сымах кӕнӕ ӕндӕр ӕхсӕнады ӕндӕр минӕвӕрттӕ куы дзурой, ма кӕнут, ма кӕнут, ма кӕнут, уӕд адӕймаджы психологи афтӕ арӕзт у, ӕмӕ мӕнӕ иуӕй-иу хатт фыдӕнӕн митӕ дӕр райдайы. Куыд дӕм кӕсы, знӕт дӕр нӕ кӕндзысты адӕм ӕви ӕцӕгӕйдӕр кӕрӕдзи бамбарын афон у ӕппынфӕстаг? Мӕнӕ нуртӕккӕ мӕнӕ ачи хабар ка рцудӕй, е ӕй уӕхӕн хабар ма гъӕуама адӕн кӕрӕдзебӕл ӕрфедарунцӕ. То есть ӕмбурд кӕнун нӕ гъӕуй ма ӕмбурдти кӕрӕдзей хъуритӕ кӕнун ма кӕрӕдземӕ кӕсун. Уочердӕмӕ нӕ зӕгъун, фал гъӕуама ӕрфедаронцӕ, кӕрӕдзебӕл ӕрхуцонцӕ. Дуйней цӕргӕй алкӕддӕр фӕууӕхӕн рӕстӕгутӕ ма уӕззау рӕстӕгутӕ. Ма уӕззау рӕстӕги ба гъӕуама адӕн кӕрӕдзебӕл хуцонцӕ, кӕрӕдземӕ кӕсонцӕ. Знаггад ма кӕнонцӕ кӕрӕдземӕ, фуд ма хӕссонцӕ, фал наоборот ӕнхус кӕрӕдземӕн, дӕ бон кӕдӕй уӕд фӕккӕсӕ, идимӕ ма кӕсӕ, что мӕнӕ кадӕр мин ӕрбахӕсса, уомӕ фулдӕр ма ӕрбахӕссӕд. Дӕ бон чи уомӕй ду дӕр фӕккӕсӕ дӕ синхонмӕ, дӕ хеуонмӕ, ма от еуджийнадӕ дӕр федардӕр кӕндзӕнӕй. Именно мӕн хачи рӕстӕг уомӕн ӕма ниффедарун гъӕуй кӕрӕдзебӕл. Къохи къохи асӕн, цӕйбӕрцӕ къохи бӕрцӕ. Цанӕбӕрӕг ӕма кӕрӕдзебӕл ниффедарун гъӕуй ма еу сӕри зундӕй размӕ. Зауромӕ кӕд афтӕ зӕгъыс иу сӕры зондӕй, уӕд, зӕгъӕм, сымах дӕнцӕгыл цӕуыннӕ ахуыр кӕнынц фӕсивӕд иууылдӕр, уымӕн ӕмӕ сымах стут, кӕд раст ӕмбарын уӕд ӕнӕниз цардыуагыл хӕст чи у, ахӕм адӕм. Цӕмӕннӕ нӕ кӕнунцӕ? Берӕ фӕсевӕд цӕруй. Се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, се ппӕтӕй Берӕ фӕсевӕд. Енрей уотӕ ку райсай мӕнӕ фӕсевӕд дӕсӕнцӕ. Уӕд се астухӕн цардӕй цӕуй. Фӕлӕ ма дууӕ баззад. Дууӕ баззад. Ма етӕ дӕр ну, айафони ӕрцӕунцӕ. То есть, ну, кӕндзӕнцӕ, рӕдуйдзӕнцӕ, ну, йинунцӕ мӕнӕ биччеу, е мбал, ӕсинхоммӕ, кумӕдӕр рандӕй, чидӕр рамулдта там, ну, раст надбӕл цӕуй. Ма ӕма кӕсуй, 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 еу момент ба ниййахӕста ма е дӕр уордӕмӕ уже раздахта. Ма ма си евизау, е дӕр хеуотӕ ма кӕрӕдзей фӕсте, еутӕ фӕсевӕд ка архайуй ӕхебӕл залти, на борецтӕ, на дзюдоисттитӕ, ӕгасӕй дӕр, ӕгасӕй дӕр, ӕгас спортсментӕ дӕр. Уонӕмӕ кӕсгӕй иннетӕ дӕр сӕхе федар кӕнунцӕ. Сабургай, сабургай но цӕуй уотӕ. О, афтӕ зӕгъыс, Зауыр, кӕрӕдзийы фӕстӕ, кӕрӕдзимӕ кӕсгӕ. Ӕмӕ ацы хабар дӕр кӕд мыййаг афтӕ арӕзт уыди, ёсы принциптӕм гӕсгӕ, ома мӕнӕ иу цыдӕр бакодта, сом ма ӕз дӕр йӕ фӕстӕ атӕхон, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕз дӕр мӕ... Е ба уотӕ фӕууй алкӕд. Еу ести куд ӕй зони, фуди фӕнзун ӕнцондӕр ӕй, чем хуарзджийнади фӕнзун. Фуд фӕнзун ӕнцондӕр. Еу дор фехстау гъуамӕ иннӕ дӕр се цӕмӕй фехса, ӕз дӕр лӕгтӕн, зӕгъгӕ. Лӕгджийнадӕ си нӕййе ами. Ӕнӕсӕр миутӕ кӕнуни лӕгджийнадӕ нӕ ӕз уотӕ нимайун. Лӕгджийнадӕ уӕздангийнади, дӕ бакасти, дӕ дзурдихаст, хестӕр-кӕстӕр ку лӕдӕрай. Ӕнӕсӕр миути ба лӕгджийнадӕ нӕййе. Ма некӕд адтӕй, некӕчи дуне, некӕчи дори, некӕд. Уӕлдайдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, куы сӕм рацыдысты, уӕд дзырды бар раттын уӕддӕр хъуыди республикӕйы хицауадӕн, цӕмӕй сӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъой. Ӕмӕ Машиной дӕр нӕ равардтон. Ӕмӕ цы федта, уымӕ гӕсгӕ та ӕрмӕст Ӕз ын честно нечи зоны, интернетмӕ нӕ кӕсун, уотӕ удта, ну, куд ин загътон, уоми нӕ Ӕз дын ӕй цыбырӕй радзурдзынӕн. Домдтой, цӕмӕй сӕм исчи рацӕуа, ӕмӕ сӕм рацыдис республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг, ӕмӕ куыддӕр-иу исты зӕгъын фӕндыд, афтӕ та-иу йӕ загъд хъӕры бын фӕци. Ӕмӕ йын гӕнӕн нал уыд ӕмӕ цы бакӕна, уый ма сын йӕ зӕрды рфтыди, цӕмӕй сын цавӕрдӕр инициативон къорд снысан кӕныны бар радтой. Ӕмӕ семӕ аныхас кодтой, стӕй йӕ куыд зоны, афтӕмӕй ныртӕккӕ цы оперативон штаб кусы, республикӕйы уыдоны уӕнгты хсӕн дӕр ма сты уыцы къорды уӕнгтӕ. Цы ма зӕгъинаг уыдтӕн, мӕнӕ цы фӕсивӕды кой кӕнӕм, уыдонӕй ма бирӕ дӕнцӕджытӕ ӕрхӕссӕн ис сӕ цӕстыты размӕ ныртӕккӕ цы бархионты куыст уынӕм, нӕ алыварс уый. Ӕрдӕбонӕй загъта иу чысыл раздӕр Зауыр, ома ӕххуыс кӕнынц фӕкӕсынхъуаг адӕмӕн, карджын адӕмӕн, йе рынчын чи у, йе бирӕсывӕллонджын чи у. Ӕмӕ цы цӕй кой ракодтай, фӕстӕмӕ ӕрбадзурынц, зӕгъгӕ, ноджыдӕр ма мын баххуыс кӕнут, зӕгъгӕ, уый кӕмӕй загътай, уыцы ӕххуысцух адӕмӕй ӕви ӕцӕгӕйдӕр йӕ бон йӕхи дарын кӕмӕн у, уыдонӕй? На, ӕнхус кӕмӕн скодтонцӕ еу хатт, е зонунӕй, зонунцӕ, кӕнунцӕ, кӕнунцӕ ӕнхус, ма ма си ес иннетӕн дӕр. Ма нӕуӕгӕй дзоруй, мӕнмӕ дӕр фӕккӕсӕ. Еума хатт ма, ма, ма дин рарвистан фӕддӕмӕ кастӕн. Ма зи ма чукуй кӕнтӕ. Вот ма еума хатт искӕнтӕ. Цӕмӕннӕ кӕнтӕ еума хатт? Уӕддӕр уомӕ ес, гъома иннетӕн дӕр гъӕуй фӕххай кӕнун. Ма нӕ мӕнӕн дӕр ма рарветет. Ӕмӕ уыцы номхыгъдтӕм кӕд нӕ рӕдийын, уӕд бирӕ адӕмы бахастой, цӕмӕй цас гӕнӕн фылдӕр и, уыйас фылдӕрӕн баххуыс кӕной, зӕгъгӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕм. О, фӕлӕ дзы мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, дыккаг хатт мын баххуыс кӕнут, ӕртыккаг хатт мын баххуыс кӕнут, уыдоныл дӕр ӕрӕджы мӕ цӕст ӕрхӕцыди цавӕрдӕр ӕнӕуаг нывтыл, уым дӕр та, ома, ис ӕм фӕрӕзтӕ дӕр, ӕхцайӕ дӕр фӕкӕсинаг нӕу, фӕлӕ, дам, уӕддӕр мӕнӕ уымӕ лӕварӕй цыфӕнды дӕр мӕ къухы бафта, зӕгъгӕ, йӕуыл ныххӕцыди. Ӕмӕ иу хатт дӕр нӕ, дыууӕ хатты дӕр нӕ, фӕлӕ ӕппынӕдзух йӕхицӕн цавӕрдӕр хорзӕхтӕ агуры. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, искӕй хъуырӕй сӕ куы стона, уыцы дыккаг, ӕртыккагмӕ дарддӕр ӕххуыстӕ, уӕд чидӕр та ӕцӕгӕйдӕр ӕнӕххуысӕй баззайдзӕн. Ӕцӕгӕйдӕр кӕй хъӕуы, уый. Исты ахӕм дӕнцӕджытӕ, зӕгъӕм, Зауыр ӕххуысхъуаг чи у ӕмӕ ӕххуыс кӕмӕн бакодтой, ахӕмтӕ? О, о. Цас сты, бирӕ сты? Ну, хъӕртун сӕ, сӕ нимайгӕ сӕ нӕ кӕндзӕнӕн. Ма дын афтӕ зӕгъынмӕ сӕ номӕй номмӕ афтӕ ӕмткӕй райсгӕ зӕгъӕм. Хъӕртун сӕ берӕ нцӕ, минкъий нцӕ. Ма сын хуызтӕ чи кодта, уӕвгӕ? Ами мӕнӕн ӕнон хенур цӕмӕн гъӕуй Ӕз ома бархионтӕ уыдысты ӕви чи уыдысты? Ӕви паддзахадон? Хеонтӕ, хо паддзахади косӕг лӕг ӕхуӕдӕг хо ӕхецӕй ӕхе зӕрдтӕй ӕхе фӕндонӕй паддзахади косӕг. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕстаг фарст. Ныртӕккӕ цы федтам ӕмӕ ӕвдисӕнтӕ цӕмӕн уыдыстӕм, уый нӕ цӕстытыл ма иу хатт куы ауайын кӕнӕм, уӕд зӕгъӕм, адӕмы хъӕр кӕмӕ нӕ хъары, Уыимӕ куыд кусгӕ у Зауыр дӕумӕ гӕсгӕ? Цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уӕддӕр цыдӕр ныхӕстӕ бамбара ӕмӕ раст хатдзӕгтӕ скӕна ӕмӕ йӕ цард йе ивгӕ бакӕна, йе та цӕм архайдта, уырдӕм мауал цӕуа? Ӕрӕй бадун кӕнун ма хӕццӕ дзорун, байанлӕдӕрун кӕнун, сабурӕй дзурдӕй дзурдмӕ мӕнӕ ингӕ куд кӕнай комкоммӕ, уотӕмӕй балдӕрун кӕнун. Еу нӕй, конечно, ӕгасей хӕццӕ дӕр уотӕ ку бадай ма ку дзубандитӕ кӕнай, срӕвдзӕ дӕ, гъе уӕд меддӕбӕл даргъ уодзӕнӕй. Фал ну ӕндӕр хузи ма куд сабурбӕл ин балдӕрун кӕнун, что мӕнӕ гъуддаг, мӕнӕ цӕрӕн ма гӕнӕн нӕййе, бабухсун гъӕуй, еу минкъий кӕрӕдзебӕл фӕххуӕцун гъӕуй, еу джийнадӕбӕл байархайун гъӕуй ма фӕууодзӕнӕй. Алчидӕр кӕрон, алцӕмӕн дӕр кӕрон ес мӕнӕ. Не сфӕззиндтӕй, мӕнӕ ачи гъуддӕгтӕ ниххӕлхъойӕнцӕ, фӕууодзӕнӕй. Кӕми райдӕдта ами кӕрон дӕр ма фӕууодзӕй, еу бони хуарзи ма бабӕй адӕн сӕхемӕ ӕрцӕудзӕнцӕ, косун дӕр райдайдзӕнцӕ, змӕлун дӕр алчидӕр. Бамбӕрстон дӕ, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй Цы хорз фӕндты кой кӕнӕм, уыдон ӕцӕгӕйдӕр нӕхи цӕстӕй фенӕм. Ахӕм ныхӕстыл мӕ фӕнды нӕ абоны программӕйӕн кӕрон скӕнын. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Ӕмӕ сымахӕн бузныг, ацы къӕвдабон кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, иу хатт ма сымахӕн зӕгъдзынӕн, абон нӕм студимӕ спортсментӕ кӕй саккаг кодтой. Дзырдӕн зӕгъӕм, дӕнцӕг райсын дӕр сӕ ӕмбӕлы. Уӕгъд рӕстӕг кӕмӕн ис ӕмӕ уынджы аралло кӕнынмӕ кӕй ӕвдӕлы, уыдонӕн. Национ телекомпани «Осетия-Ирыстон» та дарддӕр йӕ куыст кӕны ӕмӕ ма уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Куыд гӕнӕн ис, афтӕ уӕ хӕдзӕртты лӕуут, мах уӕм сидӕм, уый тыххӕй нӕ. Уӕхи бахъахъхъӕнынӕн ӕрмӕстдӕр райсом та фембӕлдзыстӕм. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд!